Aquí les voy a enseñar cómo hacer una lavadora. Es lo más fácil. Si miras este jalecito así como lo miras de pequeño, le sale caro al cliente. Al cliente le sale caro este proyecto. Y es que ya cuando empiezas a meterle lápiz y papel, los números pues salen bien arriba. Y no hay manera de cómo hacerlo barato. O sea, pues simplemente no hay manera de cómo hacerlo barato. Es que en lo que tú estás haciendo un jale así de pequeño, así como este pues se da, lo estás haciendo según tú, a toda la velocidad que das. Otros están aventando un jalezote grandote. Pues, o sea que te puedes aventar un jale más grande que ni este en el mismo día. Y por eso se cobran pues caro, porque lo que te toma hacer un proyecto como este, te puede tomar hacer un proyecto más grande. Y cuesta trabajo cerrar una venta de estos proyectos porque salen pues caro. O sea, el cliente dice, ¿y por qué tanto? ¿Y por qué tanto? Y pues uno ya dice, le explica todo el motivo y ya dice, ya, órale, órale, pero